warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita melanjutkan pengajian tiap malam Senin ini, marilah kita berdoa bersama-sama. Semoga pengajian ini benar-benar membawa manfaat, membawa barokah, membawa rahmah bagi kita semua. Biridhoillah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimna minka binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maqamul makhluki utawi iki iku mertelakaken posisine makhluk. Jadi pembahasan kita kemarin tentang diantara penyebab timbulnya kesalahpahaman sehingga timbul kelompok-kelompok yang kita sebut dengan kelompok fundamental yang di dalam memahami agama Islam ini cenderung tekstual, sehingga kadang-kadang karena pemahaman yang kurang tepat mereka menyalahkan, mereka menuduh sesat, bahkan ada yang sampai menuduh kafir kepada pihak yang lain. Di antara penyebabnya adalah mereka salah dalam memahami maqamul khaliq wa maqamul makhluk, posisi Tuhan sebagai pencipta dan posisi makhluk sebagai yang diciptakan. Kemarin sudah kita bahas secara panjang lebar tentang maqamul khaliq, posisi Tuhan sebagai pencipta, di mana kita meyakini bahwa yang mempunyai otoritas untuk mencipta, untuk memberi manfaat, untuk memberi madarat, untuk memberikan rizki, memberikan kekuasaan, untuk mengatur, dan satu-satunya yang berhak untuk disembah hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah maqamul khaliq. Maka pada malam hari ini kita akan kaji bersama-sama tentang maqamul makhluk, posisi makhluk, posisi yang diciptakan, posisi manusia, posisi para nabi, posisi para wali, para syuhada, para siddiqin dan sholihin. Di sini diambil contoh yaitu posisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma huwa anapun utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innana mongko iku stune kita iku nak takidu. Nekotaken sapa kita annahu ing setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku basyarun menungso. Ya juzu kang menang alai ing atase Kanjeng Nabi Muhammad
apa ma perkara ya juzu kang wenang ala ghairihi ing atase liyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyatane ghair minal basyari saking menungso. Yang dimaksud dengan ma ya juzu ala ghairi adalah min husul a'rad, saking hasile piro-piro sifat kang anyar teko, wal amradi lan piro-piro loro, allati iya a'rad wal amrad la tujibu kang ora menyebabkan apa allati annakso ing kurang wat tanfiro lan melayuaken kaum. Kama kaya keterangan kola kang ngendikan sapa sahibul akidah, pengarang kitab al-akidah, apane dawe wa jaizun fi haqqihim min aradin bi ghairi naqsin ka khafi fil maradi. Wa jaizun lan menang fi haqqihim ing dalem hae rusul min aradin apa penyakit apa perkara kang anyar teko, min aradin apa perkara kang anyar teko bi ghairi naqsin lawan tanpa ngurangi, contone ka khafifil maradi kaya entengi loro. Jadi posisi Nabi Muhammad sebagai makhluk dan juga manusia-manusia yang lain, seistimewa apapun makhluk itu, maka kita harus yakin bahwa Nabi Muhammad itu adalah manusia biasa seperti kita, manusia biasa yang sangat mungkin terjadi pada diri Nabi sesuatu yang terjadi pada manusia yang lain, seperti tumbuh berkembang, makan, minum, tidur, bahkan sakit. Dengan catatan sakit yang menimpa Nabi ini tidak sampai mengurangi derajat kerasulan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan tidak menyebabkan orang lain menjauh dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini harus kita yakini. Jadi harus kita bedakan posisi Tuhan dan posisi makhluk, posisi Nabi dan posisi Allah, harus kita bedakan. Dengan membedakan ini, insya Allah kita tidak akan salah di dalam berakidah. Jadi kita memposisikan Allah sebagai pencipta, sebagai penguasa, sebagai pemilik otoritas mutlak di dalam memberi atau mencegah, memberi kemanfaatan atau memberi kemadharatan, itu hanya Allah. Sementara Nabi Muhammad adalah manusia biasa. Yang mungkin terjadi pada Nabi Muhammad sesuatu yang terjadi pada manusia-manusia yang lain. Wa annahu wa nastune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abdun kawula la yamliku kang ora miliki sapa abdun li nafsihi maring awak dhewe ne abdun dharran ing kemaratan wala naf'an lan ora ing kemanfaatan walau mautan lan orang miliki ing mati wala hayatan lan orang miliki ing kehidupan wala nusyuran lan orang miliki ing bisa tangi illa ma aing perkara syaa kang ngersakaken sapa Allahu Allah. Jadi Nabi Muhammad itu adalah hamba, seorang hamba Allah yang tidak menguasai untuk dirinya sendiri untuk membawa kemanfaatan, untuk bisa menolak madharat, untuk mendatangkan kematian atau kehidupan, tidak bisa. Yang memiliki kehidupan dan kematian Nabi Muhammad adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana firman Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma syaa Allah. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu minal khair
wa ma massani as-su in ana illa nadhiru wa basyirul liqaumi yu'minun. Surat Al-A'raf ayat 188. Kul ngucap sapa sira Muhammad, la amliku ora miliki sapa ingsun li nafsi maring awak ingsun naf'an ing kemanfaatan wala dharran lan ora miliki sapa ingsun ing kemaratan illa ma ing perkara syaa kang ngersakaken sapa Allahu Allah. Walau kuntu lamun ana sapa ingsun iku a'lamu ngerti sapa ingsun al-ghaiba ing perkara kang gaib, perkara sing supranatural, lastaksartu mengko yakti ngekeh-ngekehaken sapa ingsun minal khairi saing kebagusan. Wa ma massani lan ora ngenani ingsun apa as-su'u perkara kang Allah. In ana ora ana utai ingsun illa nadhirun ang iku wong kang meten-meteni wa basyirun an wong kang bebungah iqaumin maring kaum yu'minun kang padha iman sapa kaum. Jadi ini pernyataan Allah yang ditujukan kepada Nabi Muhammad. Hei Muhammad, katakan kepada umatmu bahwa la amliku nafsi naf'a wala dharra. Saya tidak bisa menguasai diri saya sendiri. Saya tidak bisa mendatangkan untuk diri saya sendiri sebuah kemanfaatan. Dan bahkan saya juga tidak bisa menolak dari diri saya sendiri dharran, sebuah kemadharatan. Jadi tidak bisa Nabi untuk dirinya sendiri itu menarik kemanfaatan dan untuk dirinya sendiri menolak kemadharatan. Tidak bisa. Illa masya Allah, kecuali apa yang dikehendaki oleh Allah. Selanjutnya Nabi juga bersabda, walau kuntu a'lamul ghaiba, seandainya aku ini tahu semua hal yang bersifat ghaib, seandainya saya ini tahu hal-hal yang bersifat metafisis, yang supranatural, yang tidak kelihatan, niscaya aku akan selalu memperbanyak perbuatan baik. Tapi sebenarnya saya tidak tahu. Jadi Nabi pun secara langsung mengatakan bahwa beliau ini tidak tahu bahwa terhadap semua hal-hal yang gaib, tidak tahu. Wa ma massani su, kalau seandainya saya tahu perkara yang gaib, maka niscaya aku tidak akan pernah terkena hal-hal yang buruk. Nyatanya Nabi kan juga mengalami hal-hal yang asu, sesuatu yang buruk. Nabi pernah sakit, Nabi pernah dilempar batu oleh anak-anak kecil sampai kakinya berdarah. In ana illa nadhiru wa basyir, sungguhnya aku ini hanyalah seorang yang nadhirun wa basyirun. Tugas saya ini nadhirun wa basyirun, memberi peringatan kepada orang-orang yang ingkar dan membawa kabar gembira pada orang-orang yang beriman. Wa annahu lan sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qad adda iku teman-teman nekaaken sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar-risalata ing kerasulan, wa balagha lan nyampeaken sapa Kanjeng Nabi al-amanata ing amanah, wa nasohalan paring pitutur sapa Kanjeng Nabi al ummata ing umat, wa kasyafalan buka sapa Kanjeng Nabi al ummata ing kesusahan, wa jahadalan berjihad sapa Kanjeng Nabi fi sabilillah ing dalam menegakkan agama Allah, hatta atahu sehingga teko ing Kanjeng Nabi opo al yakinu, sesuatu yang yakin, sesuatu yang pasti, yaitu al-maut, kematian. Fantakola nuli pindah sapa Kanjeng Nabi ila jiwari Rabbi maring pengayonane pangerane Nabi Muhammad radhiyan hale wong kang ridho, mardiyan tur hale wong kang diridhoni.
Ama kaya keterangan kala kang dikan sapa Allah taala, innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Muhammad, innaka sedune sira iku mayyitun, bakal mati. Wa innahum sedune kaum ku ya mayyitun, bakale padha mati kabeh. Jadi ini keyakinan kita terhadap Nabi Muhammad. Satu, Nabi Muhammad adalah manusia biasa, manusia sama dengan kita, cuma Nabi Muhammad diberi beberapa keistimewaan. Yang kedua, Nabi Muhammad ini tidak mempunyai otoritas, tidak mempunyai wewenang untuk memberi kemanfaatan atau menolak kemadharatan untuk dirinya sendiri, apalagi untuk orang lain. Tidak diberi otoritas. Otoritas tetap di tangan Tuhan, di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, kita yakin bahwa Nabi Muhammad adalah seorang Rasul yang telah menyampaikan risalah kenabian dan telah menyampaikan amanat Allah, yaitu agama Islam, syariat Islam kepada kita. Nabi Muhammad memberi petunjuk, memberi nasihat kepada seluruh umat. Nabi Muhammad telah membuka mata dunia sehingga membawa masyarakat dunia dari kejahilian menuju Islam yang penuh dengan rahmat ini. Islam yang penuh rahmat. Nabi Muhammad telah berjuang mati-matian, berjuang untuk menegakkan kalimat Allah, untuk mensyiarkan agama Allah sampai titik darah penghabisan, hatta atahul yakin. Jadi Nabi Muhammad mati, pada akhirnya meninggal, hatta atahul yakin, berjuang sampai meninggal. Setelah meninggal, fantaqala ila jiwari rabbihi radiyan mardiyan, berpindah yang asalnya di dunia fana ini, berpindah menuju tempat keabadian dekat dengan Allah, radiyan mardiyan. Wa qala lan dawu sapa Allah taala, wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld afa imitta fahumul khalidun. Wa ma ja'alna lan ora ndadekaken sapa ingsun li basyarin kedue menungso min qablika saking sadurunge sira al khulda ing langgeng urip. Afa imitta mongko ana toh lamun mati sapa sira fahum mongko utai kufar iku al khaliduna, pira-pira wong kang langgeng. Jadi ini penandasan, penegasan dari Allah bahwa yang namanya manusia itu tidak ada yang hidup kekal. Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld. Saya Tuhan berfirman, saya tidak pernah menciptakan manusia yang kekal. Kau pun mati Muhammad. Seandainya engkau mati, apakah orang-orang kafir itu saya biarkan kekal? Tidak. Tidak. Sungguh mereka juga akan mati, juga mereka akan binasa. Ya, barangkali nanti akan ada yang menanggapi, ada yang mengajukan pertanyaan, bisa langsung memencet nomor 775 7977 0355 775 7977. Jadi Nabi Muhammad adalah manusia seperti manusia yang lain, yang bisa sakit, yang mempunyai sifat-sifat sebagaimana sifat-sifat manusia yang lain. Wal ubudiyah utai sifat penghambaan, ya iya ubudiyah iku asyrafu sifati, luweh utama-utamane piro-piro sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Walidzalika lan krana are mengkono-mengkono wal ubudiyah hiya asyrafu sifatihi fa innahu mongko sedune Kanjeng Nabi iku yaftakhiru bangga sapa Kanjeng Nabi biha kelawan ubudiyah. Wa yaqulu lan ngendikan sapa Kanjeng Nabi innama ana abdun pemestine utawi ingsun iku abdun kawula. Wa wasofahu lan nyifati ing Nabi Muhammad sallallahu Allah biha kelawan ubudiyah fi a'la maqamin ing dalem makom tertinggi, dalam luweh dhuwur-dhuwure makom. Rupane dawuh subhanalladzi asra bi 'abdihi, subhanalladzi nuciaken sapa ingsun kelawan nuciaken zat asra kang wis nglakokaken bumi sapa alladzi bi 'abdi ing kawulane alladzi. Wa qala lan dawuh sapa Allah wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Wa annahu lan sedune kelakuan lamma qama iku semangsane jumeneng sapa Abdullah kaulane Allah ay Muhammad yad'uhu hale nyembah sapa Abdullah ing Allah kadu mongko parak-parak sapa jin iku yakununa ana sapa jin alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad iku libadan dedesekan. Ya. Jadi sifat sebagai hamba, al-ubudiyah penghambaan, titel sebagai hamba ini justru menjadi titel yang paling mulia yang dimiliki oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di antara titel-titel yang lain. Titel Rasulullah, Nabiullah, Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin itu belum ada seberapanya dibanding dengan titel Abdullah. Nabi Muhammad lebih bangga disebut sebagai Abdullah daripada disebut dengan titel-titel yang lain. Bagaimana sabda Nabi, innama ana abdun, sungguhnya aku ini hanyalah seorang hamba. Innama ini kan kalau dalam ilmu nahwu mempunyai faedah lil hasri. Saya ini hanya seorang hamba, dan Nabi bangga dengan sebutan hamba ini. Demikian juga Allah menyebut Nabi Muhammad dengan Abdullah ketika Nabi Muhammad dalam posisi puncak, yaitu ketika Nabi Muhammad di Isra dan Mi'rajkan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Bi 'abdihi, kata-katanya bi 'abdihi, bukan bi rasulihi, bi nabi bukan, bi khatamin nabiin bukan, tapi bi 'abdihi. Jadi pangkat sebagai hamba, titel sebagai hamba ini adalah titel tertinggi, pangkat tertinggi. Bukan profesor, bukan doktor, bukan kiai haji. Pangkat tertinggi adalah Abdullah. Nah, kalau sekarang ini ada orang-orang yang berbangga-bangga dengan titelnya, dengan pangkatnya, dengan kedudukannya, ini sungguh sebuah hal yang tidak baik. Nabi Sayyidul Khalaik, Sayyidul Bashar, Afdolul Bashar ini bangga ketika disebut sebagai Abdullah. Wal basyariyatu utai sifat bangsa menungso ya iya basyariyah iku ainu ijazihi, wujud kahanane kemukjizatane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawa mengko utawi Nabi Muhammad iku basyarun menungso min jinsil basyari saking jenisé menungso. Lakinnahu tetapi Nabi Muhammad iku mutamayyizun dadi beda anhum saking bashar,
bima lan perkara la yalhaquhu kang ora bakal nyerupani ing Nabi Muhammad bi kelan masapa ahadun wong suci minhum sang kasar au yusawi utamadani sawahad ing Nabi Muhammad kama kaya keterangan kula kang ngendikan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an nafsi tentang awak dhewe Kanjeng Nabi fil hadis ing dalam hadis as-sahih inni lastu kai hayatikum inni abidu inda rabbi yud'imuni wa yaskini inni sedune ingsun iku lastu ora ana sapa ingsun iku kae atikum kaya tingkah ira kabeh inni sedune ingsun iku abitu wengi-wengi sapa ingsun inda rabbi ku tetep ing dalem sandinge pangeran ingsun imuni hale paring daharan sapa rabbi ing ingsun wa yaskini lan paring unjukan sapa rabbi ing ingsun. Jadi Nabi Muhammad ini memang manusia, tetapi justru kemanusiaan Nabi Muhammad inilah menjadi titik tolak, menjadi pangkal, menjadi pusat kemukjizatan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi Muhammad ini manusia, sebagaimana manusia-manusia yang lain, tetapi Nabi Muhammad manusia istimewa, manusia yang berbeda dari manusia-manusia yang lain, yang tak seorang pun bisa menyamainya, yang tak seorang pun akan mencapai posisi seperti posisi Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini disebutkan, dijelaskan secara sharih oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Inni lastu kahatikum. Saya ini tidak seperti kalian. Jadi kamu tidak boleh niru saya dalam satu urusan tertentu, maksud saya. Di dalam hal-hal tertentu kamu tidak boleh niru saya. Ini kaitannya tentang puasa wisol, puasa 2 hari 2 malam berturut-turut. Ini tidak boleh sahabat meniru Nabi. Sebab apa? Inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yaskin. Saya ini selalu di dekat Tuhanku. Yang malam Tuhan mengasih makan saya dan mengasih minum saya. Jadi dalam hal-hal tertentu memang Nabi ini mempunyai keistimewaan. Biha jalan kelawan iki keterangan zuharo pertelo. Apa anna wasfahu apa sedune sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifat bil basyariyati kelawan sifat bangsa menungso. Iku wajib apa ayak tarina yento bebarengan apa wasfuhu bil basyariyah bebarengan bima kelan perkara yumayyizu kang bedaaken apa ma ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an amatil basyari saking umume menungso. Nyatane min dzikri khosoisi saking nuturaken pira-pira keistimewaane Nabi Muhammad al-faridati kang ngijeni wa manaqibi lan pira-pira manaqib pira-pira kehebatane Kanjeng Nabi Muhammad al-hamidati kang terpuji. Wa hadza utawi iki wasfahu bil basyariyah laisa ora ana apa hadza iku khoson tertentu di kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal huwa bal utai hadza iku amun kang umum fi haqqi jami'i rusulillah ing dalam HS kabehane pira-pira utusane Allah Subhanahu wa taala
litakuna supaya ne ono apa nazratuna penglihatan kita ilaihim maring rusulillah ikulah ikotan kang patut dimaqamihim kelawan pangkate rusulillah. Jadi dari penjelasan di atas jelas bagi kita bahwa Nabi Muhammad di samping sebagai manusia biasa, sebagaimana manusia-manusia yang lain, tapi Nabi Muhammad mempunyai keistimewaan yang luar biasa, mempunyai kehebatan yang sangat terpuji. Dan sebenarnya hal ini tidak berlaku bagi Nabi Muhammad saja, tetapi berlaku bagi semua Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika kita memahami ini, bahwa Nabi Muhammad dan para Rasul ini adalah manusia, sebagai manusia biasa, tapi yang memiliki keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sudah seharusnya pandangan kita, anggapan kita pada mereka ini harus sesuai dengan maqam mereka yang mulia di sisi Allah. Mengapa demikian? Wadzalika utai mengkono wa hadza laisa khasan bihi ikuli anna mulahadzatal basyariyah karena sedune ningali sifat bangsa menungso al-adiyah kal kaprah al-adiyati kang kaprah al-mujarradati kang murni fihim ing dalam Rasulillah duna ghairiha ora sakliyane al-basyariyah al-adiyah iya mulahadzatul basyariyah al-adiyah al-mujarradah iku nadhratun pandangan jahiliyatun kang bangsa jahiliyah syirkiyatun kang bangsa syirik. Jadi kalau kita memandang Nabi hanya sebagai manusia biasa berhenti di situ, ini bahaya. Ini adalah pandangan jahiliyah tanpa melihat keistimewaan kekhususan Nabi, maka ini akan mengakibatkan hal yang sangat berbahaya. Ini memandang Nabi Muhammad jangan berhenti kepada sifat kemanusiaannya saja, harus juga kita lihat keistimewaan, kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad dan para Rasul, para wali, para syuhada, wassalihin. Loh, kok bisa? Kalau kita melihat Nabi Muhammad dilihat dari sisi kemanusiaannya saja, ini disebut dengan nazrah jahiliyah, pandangan orang-orang jahiliyah. Ternyata dalam Al-Quran banyak penjelasan tersebut. Wafil Qur'ani lan ikutem ing dalam Al-Qur'an syawahidu tai piro-piro dalil katsiratun kang akeh ala dzalika ing atase mengkono-mengkono mulahadatul basyariyah al-adiyah al-mujarradah nazrah jahiliyah. Famin dzalika mongko iku setengah sing mengkono-mengkono syawahid qaumi Nuhin tawi pengucape kaum Nabi Nuh fi haqqi ing dalam hak Nabi Nuh lima ing dalam perkara hakau kang nyritakaken ing masapa Allah anhum sanging kaum Nuh. Idza qala ing dalam nalikane ngendikan sapa Allah faqala al mala'ul ladzina kafaru min qaumihi ma naraka illa basyaram mislana. Faqala mengucap sapa alladzina wong akeh kafaru kang kafir sapa alladzin min qaumi saing kaum Nuh. Pengucape piye? Mana roka ora weruh sapa ingsun ing sira, ora ningali sapa kita, ora mandang sapa kita ing sira illa basyaron ing manusa mislana kang madani kita. Lho ini sikap orang jahiliyah terhadap Nabi. Dia katakan dengan lantang mana roka illa basyaron mislana. Nuh,
saya anggap itu kamu itu seperti saya juga. Kamu jangan macam-macam. Nah, ini karena apa? Kaumnya Nabi Nuh memandang Nabi Nuh berhenti pada sifat basyariyahnya, berhenti pada sifat kemanusiaannya saja, tidak melihat keistimewaan, kekhususan, kehebatan yang dimiliki oleh Nabi Nuh. Demikian juga yang terjadi pada Nabi Musa dan Nabi Harun. Pemindali kalan iku sing mengkono syawahid qaulu qaumi Musa utawi pengucape kaum Nabi Musa wa Harun fi haqqihima ing dalem hae Musa lan Harun bima ing dalam perkara hakahu kang nyeritaaken ing masapa Allah anhum saking kaum Musa wa Harun. Itu kala ing dalam nalikane ngucap ing kala ing dalam nalikane ngendikan sapa Allah kepane dawe Allah faqalu anu'minu li basyaraini mislina wa qaumuhuma lana abidun. Faqalu monggo padha ngucap sapa Fir'aun lan bala-balane Fir'aun wa junudu. Pane pengucape anuk minu ana ta iman sapa kita li basyaraini maring menungso loro. Pane Musa lan Harun mislina kang madani kita. Wa qaumuhuma hale utawi kaume Musa lan Harun lana maring ingsun iku abiduna pira-pira kang padha nyembah. Ini Fir'aun dan wadyabalanya, Fir'aun dan punggawa-punggawanya ini dengan tidak sopannya mengatakan anu'minu li basyaraini mislina. Musa, apakah aku harus beriman kepada dua manusia macam kamu? Musa dan Harun, apakah aku harus beriman kepada dua orang yang seperti kalian, yang manusia biasa? Padahal masyarakat kamu, pendukungmu itu semuanya pada menyembah kepada saya. Seharusnya kamu yang menyembah kepada saya, kata Fir'aun. Nah ini karena apa? Fir'aun dan bala tentaranya ini melihat Nabi Musa dan Nabi Harun berhenti pada sifat kemanusiaannya saja, tidak melihat keistimewaan, kekhususan yang diberikan oleh Allah kepada keduanya. Wa min dalika lan iku sing mengkono syawahid qaulu samuda utai pengucape kaum Samud binabihim maring nabine Samud rupane Saleh, rupane Nabi Saleh bima ing dalam cerita hakau kang nyeritaaken ing masapa Allah anhum saking Samud bikaulihi kelawan dawe Allah rupane dawuh ma anta illa basyarum misluna fa'ti bi ayatin in kunta minas shadiqin. Ma anta ora ana utawi sira illa basyarun angin iku menungso. Misluna illa basyarun angin iku menungso misluna kang madani kita. Fa'ti mongko nekanono sapa sira bi ayatin kelawan siji ayat. In kunta lamun ana sapa sira iku minas shadiqina setengah sangking piro-piro wong kang padha temen. Ini juga begitu kaumnya Nabi Saleh yang disebut dengan kaum Samud. Ini juga melihat Nabi Saleh hanya dilihat dari sisi kemanusiaannya saja, berhenti kepada basyariyahnya, sehingga mereka dengan lantang mengatakan ma anta illa basyarum misluna. Saleh, kamu itu hanya manusia biasa seperti saya. Kamu tidak usah dakwah.
ngajak-ngajak kita menyembah kepada Tuhan yang satu. Bohong kamu itu manusia biasa. Fa'ti bi ayatin in kunta minas shodiqin. Coba tunjukkan kepada saya satu bukti saja bahwa kamu ini seorang rasul. In kunta minas shodiqin, kalau engkau memang orang-orang yang benar. Jadi demikian ini kaumnya Nabi Nuh, jahiliyah, engkar kepada Nabi Nuh. Kaumnya Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Soleh, ingkar kepada mereka, Nabi Musa dan Nabi Harun. Juga kaum Samud ingkar kepada Nabi Soleh, karena mereka berhenti melihat nabi-nabi mereka dari sisi kemanusiaannya saja. Wa min dalika lan ikusna sing mengkono syawahid qaulu ashabil aikah, pengucape ashabil aikah nabihim maring nabine ashab rupane Syuaib, Syuaibin rupane Nabi Syuaib fima ing dalam perkara atau kang nyritakaken ing masapa Allah anhum saking ashab, qauli kelawan dawe Allah, qalu innama anta minal musahharin wa ma anta illa basyarum misluna wa inna dhunnuka laminal kadhibin. Qalu padha ngucap sapa ashabul aikah, innama anta mestine utai sira iku minal musahharin, tengah saking pira-pira wong kang den reh. Wa ma antal ora ana utai sira illa basyarun, engko menungso misuna kang madani kita. Wa inna dzunnuka lanune kelakuan iku nadzunnuka nyono sapa ingsun ing sira laminal kadzibin. Wa min dalika lan iku setengah saking kono-kono syawahid kaul musyrikina utawi pengucape pira-pira wong musyrik fi haqqi sayyidina ing dalam hae Gusti kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Patra'au kang teman-teman ningali sapa musyrikin ing Kanjeng Nabi Muhammad bi ainil basyariyah kelawan penglihatan bangsa menungso al-mujarradah kang den sepeaken kang murni ima ing dalem cerita hakau kang nyritakaken ing masapa Allah anhum sanging musyrikin dikauli kelawan dawe Allah rupane dawuh wa qalu ma li hadzal rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Waqalan padha ngucap sa musyrikin ma uta apa suwiji-wiji kuli hadar rasuli tetep kedue iki utusan yakulu mangan sapa hadar rasul atau ama ing panganan wayam silan mlaku-mlaku sapa ar-rasul fil asfaq ing dalem pira-pira pasar. Jadi orang-orang jahiliyah tempo dulu, mulai kaumnya Nabi Nuh, kaumnya Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Syuaib, Nabi Soleh, dan Nabi Muhammad sendiri. Ini karena mereka melihat Nabi dari sisi kemanusiaannya saja. Nabi-Nabi itu, Rasul-Rasul itu tidak dari sisi basyariyahnya, basyariyah al-mujarradah, kemanusiaan saja. Tidak melihat bahwa mereka ini seorang Rasul yang punya keistimewaan, punya kelebihan, punya karomah, punya mukjizat. Dengan pandangan mereka nabi-nabi itu hanya sebagai sebagai manusia biasa, ini mereka terjerumus pada kejahilian, kekufuran, keingkaran, dan kemusyrikan. Ini seperti orang-orang musyrik mengatakan mali hadzal rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Begini kok Rasul makan, minum, jalan-jalan di pasar, itu kok Rasul? Karena memang yang mereka lihat sifat-sifat kemanusiaan, makan, minum, pergi ke pasar untuk belanja, ini kan sifat-sifat kemanusiaan. Nah, kalau hanya dilihat itunya saja,
Ini bahaya. Walaqad tahaddasa lan teman-teman cerita-cerita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nafsihi sang awak dhewe ne Kanjeng Nabi hadisat sidqi ing omongan kang bener. Cerita-cerita bima kelawan perkara akramahu kang mulyakaken ing Kanjeng Nabi sapa Allah Taala bi kelawan ma nyatane mamin adimis sifati saking agungé pira-pira sifat wa khawarikil adati lan pira-pira perkara kang nulayani adat allati iyo adimis sifat wa khawarikil adat tamayyaza kang dadi beda sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kelawan allati beda ansairi anwa'il basyari saking sekarine pira-pira warnane manusia. Ya. Jadi Nabi Muhammad ini adalah seorang manusia. Iya, manusia. Tapi Nabi Muhammad adalah manusia istimewa. Nabi yang tidak sama dengan manusia yang tidak sama dengan manusia-manusia yang lain. Dan hal ini sudah ditandaskan sendiri oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sering cerita kepada sahabat-sahabatnya tentang sifat-sifatnya yang agung, sifat-sifatnya yang mulia. Dan Nabi Muhammad pernah menceritakan sendiri pada sahabat-sahabatnya tentang hal-hal yang di luar adat yang luar biasa yang terjadi pada diri Nabi Muhammad, yang menjadikan hal-hal ini menjadikan Nabi Muhammad beda dari manusia-manusia yang lain. Pamindalika mongko iku setengah saing mengkono-mengkono khawarikul adah ma utai perkara ja kang teka apa ma fil hadis yang dalam hadis as-sahih kang sahih rupane ma annahu sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi tanamu ainaya wala yanamu qalbi tanamu turu apa ainaya mripat loro ingsun wala yanamu lan ora turu apa qalbi ati ingsun. Ini kan yang berbeda antara Nabi dengan manusia-manusia yang lain. Nabi itu walaupun tidur, tetapi Nabi hatinya tidak pernah tidur. Ya. Wajalan takafis sahih yang dalam hadis sahih apa annahu sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi pane dawuh inni sedune ingsun iku arakum weruh sapa ingsun ing sira kabeh miwara idhri saking mburine geger ingsun kama arakum kaya ento weruh sapa ingsun ing sira kabeh min amami saking ngarep ingsun. Ini beda lagi yang menjadikan Nabi Muhammad beda dengan manusia-manusia yang lain. Ini arakum mi wara'i dhahri kama arakum min amami. Saya itu lihat, bisa melihat kalian dari belakang. Bagaimana aku bisa melihat dari depan? Yang berada di belakang Nabi itu juga kelihatan. Walaupun Nabi lihat menghadap ke barat, yang di timur itu kelihatan bagi Nabi. Wajalan takafis sahih yang dalam hadis sahih apa annahu sedune Kanjeng Nabi
iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, utitu den paringi sapa ingsun, den paringi mafatihah khazainil ardi, ing pira-pira kuncine pira-pira gedonge bumi. Nabi Muhammad itu oleh Allah Ta'ala diberi semua kunci rahasia-rahasia bumi. Ini juga yang membedakan antara manusia biasa dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu ta'ala Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam wa ingkana senajan ono sopo Kanjeng Nabi Muhammad iku qad mata, teman-teman wasedo sopo Kanjeng Nabi, illa annahu aing setune Kanjeng Nabi iku hayyun sugeng, hayatan kelawan sugeng, barzakhiyatan kang bangsa barzah, kamilatan kang sempurna, yasma'u kang bisa ngrungu sapa Kanjeng Nabi, midanget sapa Kanjeng Nabi al kalama ing omongan, wayarudulan bisa jawab sapa Kanjeng Nabi salama ing uluk salam, wa tabluhu lan tumeka ing Kanjeng Nabi apa salatu man, maca selawate wong, yusolli kang maca selawat sapa man alaihi ing atase Kanjeng Nabi, wa tu'radu lan den laporaken alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa akmalul ummati, piro-piro amale piro umat, fayafrahu mongko bungah sapa Kanjeng Nabi bi amaril muhsinin, lawan amale piro-piro wong kang bagus, wa yastaghfiru lan nyuwunaken ngapura sapa Kanjeng Nabi Muhammad il musiina maring piro-piro wong kang gawe ala. Ya, ini keistimewaan yang dimiliki oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya Nabi Muhammad walaupun sudah meninggal, sudah dikubur, tapi hakikatnya Nabi Muhammad ini adalah hidup, hayatan barzakhiyatan kamilah, hidup di alam barzah dengan kehidupan yang sempurna, tidak sama dengan yang lain. Beliau mendengar apa yang semua pembicaraan, beliau menjawab orang yang mengucapkan salam kepada beliau, dan setiap orang dari umat Nabi Muhammad yang membaca sholawat kepada beliau sampai kepada Nabi Muhammad. Jadi misalkan kita membaca Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, Nabi Muhammad tahu, mendengar, dan nyampe sholawat kita ini kepada Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, nyampe langsung. Dan seluruh perbuatan pekerjaan umat Muhammad ini dilaporkan kepada Nabi Muhammad. Yang kita lakukan sekarang, misalnya sekarang kita ngaji, dilaporkan kepada Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad akan bahagia kalau ada umatnya yang beramal baik. Ada yang sedang salat, ada yang sedang wiridan, ada yang sedang syawarah, ada yang sedang mengaji, ada yang sedang darsul Quran. Nabi Muhammad bahagia, senang. Tapi sebaliknya Nabi Muhammad, jika ada umatnya yang melakukan perbuatan maksiat, berbuat salah, Nabi Muhammad memintakan ampun untuk umatnya yang berbuat salah. Ini keistimewaan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang tidak sama dengan
manusia-manusia yang wa annallaha lan stune Allah iku harrama ngaromaken sapa Allah alal ardi ing atase bumi antak kula ing yen to mangan apa ardi jasadawi ing awake Nabi Muhammad ولد رضي الله عنه بجيلان وهي بلاد متفرقة من وراء طبرستان في سنة 71 و400 وكان في طفوليته فهو mongko utai Nabi Muhammad في نهر رمضان عناية iku mahfudun den reksa ولما ترى وسار إلى minal afati saking pira-pira pancabaya wal awari dilan pira-pira perkara kang anyar teko al ardiyati kang bangsa di Nabi Muhammad itu dikuburnya ini utuh karena Allah mengharamkan merusak jasad beliau. Jadi jasad beliau ini dijaga dari kerusakan-kerusakan, dari hal-hal yang tidak patut bagi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wan Aus lan saing Aus bin Aus radhiyallahu anhu qala qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min afdali ayyamikum yaumul jumu'ah iku setengah saking luwih utama-utamane pira-pira dina sira kabeh yaumul jumu'ah utawi dina Jumat fi ing dalam yaumil jum'ah khuliqa den ciptaaken sapa Adam Nabi Adam wa fi lan ing dalam yaumil jum'ah kubida den pundhut sapa Nabi Adam wa fi lan iku tep ing dalam yaumil jum'ah utawi peniupe Nabi Isra وأما الأبيض فما له مشاهد فترك الأجر وأخذ المنزل وترك ما كان فيه وتوجه في wa fi lan iku ing dalam yaumil jum'ah as-soqatu utawi mateni sekabian Fa'aksiru monggo ngekeh-ngekehna sapa sira kabeh alaya ing atase ingsun minas sholati maring maca sholawat fi ing dalem yaumil jum'ah fa inna sholatakum mongko sedune sholawat sira kabeh makrudatun iku den laporaken alaya ing atase ingsun qalu padha matur sapa sahabat ya Rasulullah khusus Kanjeng Rasul wa kaifa tu'radu lan hale kaya apa den laporaken apa salatuna maca selawat kita alaika ing atase panjenengan wa qad aramta lan temen-temen rusak sapa panjenengan yakni ngersakaken sapa sahabat abalaita rusak panjenengan faqala mengko ngendikan sapa panjenengan innallaha sunna Allah azza wa jalla iku harrama ngaromaken sapa Allah al ardi ing atase bumi anta kula ing ento mangan apa ardi ajsadal anbiya'i ing pira-pira jasate pira-pira ini langsung sabda Nabi bahwa Nabi pernah mengatakan bahwa hari yang paling baik ini adalah hari Jumat. Karena pada hari Jumat ini Nabi Adam diciptakan. Pada hari Jumat ini Nabi Adam wafat. Pada hari Jumat ini malaikat Israfil akan meniupkan sangkakalanya.
Pada hari Jumat ini semua makhluk akan meninggal mati. Maka Nabi Muhammad memerintahkan kepada kita untuk memperbanyak membaca sholawat pada hari Jumat. Berkata Nabi, bacaan sholawat kalian akan disampaikan kepada. Saat itu pula ada sebagian sahabat yang bertanya, Nabi, bagaimana bisa bacaan sholawat kita sampai kepadamu, padahal engkau telah hancur kubur? Maka Nabi menjawab, sungguhnya Allah mengharamkan bumi makan jasad para nabi. فما خلاصه فقال رضي الله عنه على الفور خلاصه أن يأتي مكة المكرمة ويخلي المطاف له فيطوف أسبوعا واحدا ودنل يمينه فلله ذره رضي الله عنه. وفي ذلك ikut tetap ing dalam mengkono-mengkono. Wa fi dzalika lan ikut tetap ing dalam mengkono-mengkono. Risalatun utawi risalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana al-basu libasal ulama. Bil hafidz kedua Al-Hafidz Jalaluddin As-Suyuti. Asmaha kang aweh jeneng sapa Hafidz Jalaluddin As-Suyuti ing risalah Imba al-Adhiya bi Hayatil Anbiya alaihi wassalatu wassalam. Di dalam bahasan ini Al-Hafidz Jalaluddin As-Suyuti telah mengarang buah kitab khusus itu Imba al-Adhiya bi Hayatil Anbiya yang menjelaskan tentang keistimewaan para nabi dan para rasul. Wa an Ibnu Mas'ud lan sang Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu ar-Rasulillah sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dikan sapa Rasulullah hayati utawi urip ingsun khairun luwih bagus hadisuna padha omong-omongan sapa sira kabeh wa yuhaddisu an omong-omongan wa yuhaddisu lakum lan ceritakan apa lakum sira kabeh fa idza ana mau ing dalem nalikane utai ingsun iku mitu mati sapa ingsun kanat mongko ana apa wafati mati ingsun iku khairun luwih bagus lakum kedue sira kabeh. Tu'radu den tampilaken alaya ing atase ingsun apa akmalukum pira-pira amal sira kabeh. Fa iraitum mongko lamun weruh sapa ingsun khairon ing bagusan Fakir itu mongko lamun weruh sapa ingsun khairan ing kebagusan hamidtu mongko muji sapa ingsun Allah ing Allah wa iraitu lamun weruh sapa ingsun weruh syaron ing keelekan istighfartu mongko nyuwun ngapura sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Ola ngendikan sapa Al-Haisami rawahu nyritakaken ing hadis sapa Al-Bazzar wa rijalu tawi pira-pira rawi ing hadis iku rijalus sahihi pira-pira rawine hadis sahih. Di senada dengan hadis di atas, ini hadis yang lain menjelaskan bahwa Nabi mengatakan hayati khairun lakum tuhaddisuna wa yuhaddisu lakum.
Fa idza ana mamittu kat wafati khairan lakum. Jadi hidupku itu bagi kalian memang lebih baik. Sebab kalian bisa langsung dialog dengan aku. Tapi ketika aku sudah mati, maka sesungguhnya kematianku juga baik bagi kalian. Sebab sesungguhnya semua amal perbuatan kalian dilaporkan kepada saya. Ketika aku melihat perbuatan kalian baik, maka aku memuji kepada Allah. Baliknya kalau aku melihat perbuatan kalian buruk, maka aku akan mintakan ampun kepada kalian. Wa Nabi Hurairah lan sing Abi Hurairah radhiyallahu anhu ar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ma min ahadin ora ana utahe wong suwiji iku yusallimu uluk salam sapa ahad alayya ing atase ingsun illa radda ang balikaken sapa Allah alayya ing atase ingsun ruhi ing roh ingsun hatta arudda sehingga jawab sapa ingsun alaihi ing atase ahad assalama ing uluk salam. Nah, ini hadis yang lain sebutkan bahwa kalau ada seorang yang mengucapkan salam pada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, Nabi Muhammad pasti menjawab. Rohnya kembalikan ke jasad Nabi, kemudian Nabi menjawab salam orang yang mengucapkan salam kepada Nabi. Qala ngendikan sahabatul ulama radda alayya ruhi ainutki. Wan Ammar bin Yasar radhiyallahu anhu qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha sunni Allah iku wakala. Masrahaken sapa Allah bi kubri ing kuburan ingsun malakan ing malaikat. Aku kang paring ing malak sapa Allah asmaul khalaiki ing pira-pira jenenge pira-pira makhluk. Fala yusalli mongko ora maca sholawat alayya ing atase ingsun sapa ahadun wong suci ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat illa ablagoni angin nyampeaken sapa malak ing ingsun bismihi kelawan jenenge ahad wasmi abilan jenenge bapake ahad. Hadza fulanun bin fulan utai iki halak fulan hadza utawi iki fulan bin fulan iku qad shalla. Teman-teman, hadza utawi iki fulan bin fulan rupane fulan bin fulan iku qad shalla. Teman-teman maca sholawat sapa hadza alaika ing atase sira. Rawahul Bazzar wa Abu Syahib Hibban Falaqu. Jadi ini juga masih senada dengan hadis-hadis sebelumnya bahwa Nabi Muhammad itu di kuburnya ini ada petugas, ada seorang malaikat yang oleh Allah Ta'ala sudah dikasih daftar semua nama-nama manusia. Daftar nama-nama semua manusia itu ada di tangan malaikat itu. Seluruh dunia punya katanya lengkap. Nah, jikalau ada seseorang yang membaca sholawat sekali saja kepada Nabi Muhammad, maka nama orang itu disebutkan di hadapan Nabi. Nabi Fulan bin Fulan ini telah membaca sholawat kepadamu. Ketika kita membaca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, seketika itu malaikat itu melaporkan bacaan sholawat kita pada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Olah ngendikan sapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, innalillahi seduniku tetap kedua Allah tabaraka wa ta'ala malakan malaikat atau kang paring ing malak sapa Allah asmaul khalaiki ing pira-pira jenenge pira-pira makhluk. Bahwa mongko uti malak iku qaimun kang jumeneng ala qabri ing atase kuburan ingsun.
ida mitu ing dalam nalikane wis mati sapa ingsun palaisa mongko ora ana sapa ahadun wong suwiji yusolli maca sholawat sapa ahad alayya ing atase ingsun illa qala angking ngendikan sapa illa qala ing ngendikan sapa ahad sapa malak ya Muhammad Muhammad sallallahu maca sholawat alaika ing atase sira sapa fulanun ibnu fulan fulan bin kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi fayusolli mongko maca sholawat sapa ar-rabbu Pangeran tabaraka wa ta'ala ala dzalika rajuli ing atase mungkon lanang itu liwahidatin lawan saben-saben sholawat pisan asron kelawan kaping 10. Dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Ibnu Hibban sama dengan hadis yang tadi bahwa Allah Ta'ala ini punya seorang malaikat khusus yang sudah dikasih daftar nama semua manusia yang ada di dunia ini. Malaikat ini tugasnya menjaga kuburan Nabi, berdiri di samping kuburan Nabi. Nah, ketika ada seorang membaca sholawat kepada Nabi, maka malaikat ini langsung lapor kepada Nabi, ya Muhammad shollallahu alaika fulan bin fulan, Muhammad fulan bin fulan ini telah membaca sholawat untuk. Nah, setelah dilapori itu Allah Ta'ala memberi ampunan, membacakan sholawat untuk orang yang membaca sholawat sekali 10 kali. Ini keistimewaan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa leutai Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam wa ingkana senajan ono sapa Kanjeng Nabi ukot mata teman-teman sedo sapa Kanjeng Nabi illa anna fadlahu aing setuhune kautamaane Kanjeng Nabi wa maqamahu lan kedudukane Kanjeng Nabi wajahahu lan pangkate Kanjeng Nabi inda rabbi ing dalem ngersane pangerane Kanjeng Nabi ku baken kang tetep la syakka ora ana mamang iku maujud fi dalika ing dalem mengkono-mengkono anna fadlahu wa maqamahu wa jahahu inda rabbi bakin wala raibalan ora ana mamang iku maujud inda ahli iman ing dalem duwe ahli iman. Walidali kalan krona are mengkono la syakka fa inna tawassula mongko sedune tawassul bihi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilallahi ta'ala maring Allah subhanahu wa ta'ala innama yarji'u iku mestine bali apa tawassul bil haqiqati ing dalam hakikate ila i'tiqadi wujudi tilkal ma'ani maring nyakinaken wujude mengkono-mengkono pira-pira makna wa i'tiqadi mahabbati lan nikotaken cintane Kanjeng Nabi wa karomatihi lan kamulyaane Kanjeng Nabi inda rabbihi ing dalem ngersane pangerane Kanjeng Nabi wa ilal iman lan maring iman bi kelawan Kanjeng Nabi wa bi risalatihi lan kelawan kerasulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang akan kita tekankan, bahwa walaupun Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ini sudah meninggal ribuan tahun yang lalu, 1400 tahun yang lalu, tapi pada dasarnya keistimewaan, kelebihan, derajat, kedudukan Nabi di hadapan Allah tetap tidak berubah. Nabi tetap hamba teristimewa, asyraful khalaik wal bashar, manusia makhluk yang termulia. Ini yakin, kita harus yakin, ahlul iman harus yakin bahwa Nabi Muhammad walaupun sudah meninggal, sudah mati, ini
keistimewaan, keutamaan, kelebihan, kedudukan dan pangkat beliau tetap di hadapan Allah. Sehingga dari sini maka kita harus meyakini bahwa sesungguhnya tawassul dengan Nabi Muhammad, tawassul kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, tawassul dengan Nabi Muhammad kepada Allah, ini sesungguhnya hakikatnya ini kembalinya kepada keyakinan bahwa masih adanya keutamaan, kedudukan dan pangkat Nabi Muhammad di hadapan Allah, dan kembali kepada keyakinan bahwa Nabi Muhammad adalah tetap dicintai Allah, tetap dimuliakan Allah. Jadi esensi dari tawassul itu adalah keyakinan bahwa Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam adalah makhluk yang dicintai Allah, makhluk yang punya pangkat tinggi di hadapan Allah, makhluk yang mempunyai keutamaan yang luar biasa di hadapan Allah, dan beriman bahwa Nabi Muhammad adalah Rasul pilihan Allah. Sehingga sebenarnya tawassul itu bukan bentuk penyembahan kepada Nabi Muhammad, bukan. Walaisalan ora ana apa tawassul huwa ya tawassul iku ibadatan nyembah lahu maring Nabi Muhammad. Bal innahu balik setuhune tawassul mahma azumat iku semangsane agung, iku biarpun agung apa darajatuhu. Bal innahu balik setuhune Kanjeng Nabi mahma azumat biarpun agung apa darajatu derajate Kanjeng Nabi wa alat lan luhur apa rutbatu pangkate Nabi Muhammad, fahuwa mongko utai Nabi Muhammad iku makhlukun, makhluk la yadhurru kang ora bisa mbahayani apa makhluk, wala yang fa'ulan ora bisa manfaati so makhluk min dunillahi sanging saliyane Allah illa biidnihi angin kelawan izin Allah. Ini yang menjadi persepsi yang salah kalangan orang-orang yang menuduh bid'ah, menuduh sesat, bahkan menuduh kafir terhadap orang-orang Islam yang melakukan tawassul. Tawassul itu sesat, tawassul itu bid'ah, tawassul itu kafir. Mereka salah besar dalam mengartikan tawassul ini. Sebab tawassul itu bukan bentuk penyembahan kepada Nabi, bukan, sama sekali bukan. Sebab kita Ahlussunnah wal Jamaah ini walaupun sebesar apapun, setinggi apapun derajat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad tetap makhluk, tetap manusia, tetap ciptaan Allah yang tidak akan bisa memberi kemanfaatan dan tidak akan bisa menolak bahaya tanpa seizin Allah, tanpa seizin Allah. Jadi makna tawassul itu sebenarnya adalah bahwa kita yakin, kita iman bahwa Nabi Muhammad itu adalah Rasul. Nabi Muhammad ini adalah orang yang dekat dengan Allah, orang yang tinggi derajatnya dengan Allah. Nabi Muhammad adalah orang yang dicintai Allah, yang dimuliakan Allah. Sehingga karena Nabi Muhammad ini adalah makhluk yang dekat dengan Allah, maka kita minta pertolongan, minta perantara dengan Nabi Muhammad SAW. Yang diminta Allah, yang disembah Allah, kita berdoa kepada Allah cuma lewat perantara Nabi, minta bantuan Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih dekat pada Allah daripada kita. Itu harus kita yakin. Dan kita yakin bahwa tawassul itu bukan bentuk penyembahan pada Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad setinggi apapun derajatnya,
sedekat apapun dengan Allah, Nabi Muhammad tetap makhluk yang tidak bisa membawa manfaat dan tidak bisa menolak bahaya tanpa izin dari Allah. Qala ta'ala, ngendikan sapa Allah ta'ala, qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya an innama ilahukum ilahu wahid. Katakan Muhammad, innama ana mestine utai ingsun iku basyarun menungso mislukum kang madani sira kabeh yuha kang den wahyoaken ilaiku ilayya mari ingsun apa annama ilahukum setuhune pangeran sira kabeh iku ilahun pangeran wahidun kang siji. Ini penandasan kepada kita bahwa Nabi Muhammad itu adalah manusia yang sama dengan manusia-manusia yang lain. Yang membedakan Nabi Muhammad dengan manusia-manusia yang lain adalah Nabi Muhammad ini diberi wahyu oleh Allah untuk menyampaikan salah, untuk menyampaikan ajaran tauhid. Innama ilahukum ilahu wahid, Tuhanmu adalah Tuhan yang satu. Sehingga kita harus benar di dalam memahami posisi Tuhan dan posisi Nabi Muhammad sebagai makhluk. Tawassul ini tetap memposisikan Nabi Muhammad sebagai makhluk, sebagai ciptaan Allah, sebagai manusia. Tawassul tidak menjadikan Muhammad sebagai pencipta, bukan. Tawassul bukan memposisikan Nabi Muhammad sebagai yang disembah, sebagai yang diminta. Tidak. Tawassul hanya minta pertolongan, minta bantuan, minta perantara kepada Nabi Muhammad, sedangkan yang diminta, yang disembah tetap Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya kira pada malam hari ini cukup sekian pengajian kita. Akan kita lanjutkan pada malam Senin yang akan datang. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan hidayah taufiknya kepada kita, sehingga kita bisa menjalankan syariat-syariat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam secara benar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.